panggil semua orang balik ke atap ayatung pula because saya need to rest and saya akan satu hari saya akan jumpa all the media lah ya. And saya minta maaf media semua tunggu saya ke airport and saya rasa you semua orang boleh nanti you cakap semua media boleh balik lah. Nanti saya akan rehat beberapa hari saya akan jumpa press semua lah ya. Thank you.